وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Dane-dane, para kadus, tokoh agama, tokoh masyarakat, para asatidz yang tiang hormati dan tiang cintai. Hadirin jamaah majelis zikir yang tiang muliakan. Alhamdulillah, silaq tiang ngiring pelungguh sami sareng-sareng bersyukur kulit di Allah Ta'ala. Saq sampun ican tiang pelungguh nikmat sehingga alhamdulillah leq malem saq kepituq penzikiran almarhum bapak tiang niki, baun tiang ngiring pelungguh sami sareng-sareng takziah sekediq malam niki, zikir, doa, saq mudah-mudahan ibadah, amal, zikir, doa, pengajian saq mutaraan malem niki, adeq saq bau jadi syafaat kulit tipaq almarhum. Baca mudah-mudahan napi pun ruan salaq dose bandan almarhum seleman irup leq dunia, selapuq nike adeq saq teampuni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan almarhum leq alam barzah tekican saq teparan aran Raudatul Jannah, taman-taman dari surga. Amin ya rabbal alamin. Saq kedua kali, salawat kance salam kulit tipaq junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga berkat bimbingan beliau, dengan-dengan saq teparan kafir, musyrik, munafik, syirik, bau jari dengan-dengan Islam, dengan-dengan beriman, dengan-dengan bertauhid. Alhamdulillah, endah tiang pelungguh sami niki tejarian siq Allah Ta'ala jari dengan-dengan saq beriman, jari dengan-dengan Islam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki selapuq tadi tetep beriman, tetep Islam, irup di atas dunia niki. Andin tiang tinggalin dunia tetep dalam keadaan iman, dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, jamaah atau jamaah majelis zikir yang tiang muliakan. قال تعالى في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. صدق الله العظيم. Jadi, tiang bahas masalah ayat niki. كيف تكفرون بالله. Kembeq napi pade kafir ojok Allah Ta'ala. وكنتم أمواتا فأحياكم. Padahal Allah Ta'ala nu ie saq pade mateq side, wah saq temateq malik teirupan. ثم يحييكم. Kemudian malik pade teirupan. ثم يميتكم. Malik temateq saq kedue, malik Allah. ثم إليه ترجعون. Kemudian wah saq mate saq kedue malik Allah, ie ampoq tetulakan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menurut ulama tafsir, jamaah, maksud ayat niki, pertame mbe toq temate, terus wah saq mate pertame mbe toq tirup saq pertame, terus saq kedue mbe toq temate saq kedue, terus mbe toq teirup malik saq kedue, irup saq kedue niki dah, barulah tiang pelungguh sami niki kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame, كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا. Kembeq napi pade kafir, kembeq napi pade ingkar ojok Allah Ta'ala, manik Allah. Padahal Allah Ta'ala nu ie pade mateq. Mbe toq mate pertame, jamaah? Tatkala tiang pelungguh sami niki leq dalem rahim inaq, di dalam perut niki, ie toq tejari nutfah, alaqah, dan mudghah. Yakni jari mani 40 jelo, jari daraq 40 jelo, jari daging 40 jelo, jari 120 jelo menurut ulama tafsir ayat niki, ie toq temate pertame, yakni araq 4 bulan atau 120 hari. Nah, wah saq mate niki, datanglah malaikat rahmat kepada kita begitu 120 hari kita di dalam perut ibu, tetiupan teroh. Napi manik Allah, "ونفخت فيه من روحي." Dan aku tiupkan ruh itu dari ruhku, kata Allah. Jadi, lamun Nabi Adam alaihissalam, jamaah, waktu saq tetiupan roh siq Allah Ta'ala atau siq malaikat rahmat, ditiupkan Nabi Adam niki. Jadi Nabi Adam niki waktu di surga, jadi patung doang 500 tahun, enten tejelasang di dalam kitab, ditiupkan ruh Nabi Adam lewat ubun-ubun. Demen tetiupan ruh lewat ubun-ubun si malaikat rahmat atau Allah Subhanahu wa Ta'ala, masuk atuntun ruh niki dari ubun-ubun sampai ke dada. Demen dateng dadan Nabi Adam ruh niki, ia ampun bersin. Basing Nabi Adam, napi paling julun ucap si Nabi Adam alaihissalam, yakni kata alhamdulillah. Nah, niki jamaah. Saq perlu dengan dipahami sidang pelungguh sami niki. Jadi, yang paling dulu diucapkan oleh Nabi Adam alaihissalam dikala ditiupkan ruh oleh Allah, yakni alhamdulillah. Iya, mangkin niki alhamdulillah niki jari suratul Fatihah. Suratul Fatihah niki artin surat pembuka di dalam Al-Quran yang 30 juz. Dait bacaan niki wajib di dalam sembahyang tiang pelungguh sami niki. Selanjut, begitu ditiupkan ruh Nabi Adam sampai ke kaki, sampai cokor Nabi Adam ditiupkan ruh. Langsung berdiri Nabi Adam alaihissalam. Nabi membaca Allahu Akbar. Jadi, bacaan takbiratul ihram niki, ia jadi pembuka sembahyang tiang pelungguh sami niki. Bacaan alhamdulillah, ia jadi pembuka Al-Quran. Sedangkan bacaan takbiratul ihram Nabi Adam waktu saq tiupan roh sampai cokor niki, ia jadi awal daripada solat tiang pelungguh sami niki, ia terpasang niat. Hadirin jamaah majelis zikir yang tiang hormati. Jadi, ia tok temati pertama, tetulak juluq ojok bahasan saq pertama baru niki, tatkala tiang pelungguh sami niki jari mani, jari darah, jari daging selama 220 hari, ia tok temati saq pertama. Begitu kita mati yang pertama, tetiupan terus isiq malaikat rahmat, ia engkot tejap araq empat jap-japan atau araq empat tesuruq tejauq ojok dunia niki. Dan itulah yang dirahasiakan oleh Allah. Sarallahu ala ibadihi arba'ah, katanya. Saq terahasia isiq Allah Ta'ala di panjak-panjak niki jamaah araq empat perkara. Pertama, ajal. Kedua, nasib. Ketelu, rizki. Saq keempat adalah jodoh. Niki, nie jari jodoh side lemaq leq dunia, semeni kali ndeq pade merariq leq dunia, wah, tak tejap doang leq nike. Nie jari rizki nie leq dunia, nie nasib side leq dunia, ie tejap niki. Dan ajal kamu akan datang pada waktu ini. Jodoh tejap demen tiupan Allah waktu kita berumur 120 jelo. Dalam untat tulak ojok maraq niki jamaah, ie putit kanggo perasa berembe jage dengan tejap siq Allah Ta'ala. Itulah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabillahi min qabli an nabra'aha. Inna dzalika 'alallahi yasira, manik Allah. Ha? Apa saq timpa, apa saq pade mendait leq dunia nu di atas bumi, manik Allah, ndeq ndeq napa leq dalem diri side pade, kecuali wah tak tetulis apa saq mene pade tempuh di atas dunia nu, manik Allah, tulis kitab Allah saq teparan aran Lauhil Mahfuz. Inna dzalika 'alallahi yasira. Sejati-jati saq maraq menunu, manik Allah, ndeq naraq kesulitan bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie pun tatur masalah takdir niki, wajib teimani siq tiang pelungguh sami niki, to leq rukun iman saq keenem, saq kena al-qadaru khairuhu wa syarruhu minallah. Ketentuan Allah Ta'ala saq tipaq makhluk, apakah ketentuan niki berhubungan dengan yang baik maupun ketentuan niki berhubungan dengan yang tidak baik. Ie pun takdir niki jamaah perlu duikan pelungguh sami, araq due, araq teparan aran takdir mubrom. Nah, niki melen jelapan de ngaji waktu sekediq. Pertama, araq teparan aran takdir mubrom. Sampai aran takdir mubrom jamaah, takdir yang sifatnya sudah pasti, ndeq tao terubah. Dait saq kedue, araq teparan aran takdir muallaq. Muallaq niki arti bergantung, masih gantung isiq Allah Ta'ala ojok tiang pelungguh sami niki saq jari panjak. La yaruddul bala'a illa du'a'u, wa la yazidu fil umri illa al-birru, basen Nabi. Ndeq naraq saq tao tolaq balaq nu kecuali doa. Ndeq naraq saq tao peromboq atau pepanjang umur manusia nu kecuali isiq manusia nu berbuat kebaikan. Jadi, saq tao tetunas siq tiang pelungguh sami niki saq tipaq Allah, yakni takdir-takdir Allah saq masih bersifat muallak, bergantung ojok tiang pelungguh sami niki, saq ndeq bersifat mubrom atau pasti. Nah, demen tuah tetiupan roh jamaah maratur tiang saq baruq niki, demen 120 jelo leq dalem tian idap niki ditiupkanlah kita roh. Begitu 9 bulan 10 hari, sai aran leq dalem tian inaq niki. Berembe ketaon? Napi manik Allah? Iya, taoq dateng Allah Subhanahu wa Ta'ala tu leq dalem tian inaq tiang pelungguh sami niki, aran leq dalem tian inaq tiang pelungguh sami niki, begitu kita 9 bulan 10 hari, iya, taoq aran syahadat. Syahadah aran leq nike. Napi manik Allah? Ya syahadah, ukhruj ila dunya, manik Allah. Hai syahadat, sugul leq ojok dunia, manik Allah. Napi jawaban tiang pelungguh sami niki? Ana akhaf, ya Allah. Aina anta, aina ana atlubuka fid dunya? Wa man ismuka fid dunya, ya Allah? Iya, unin tejawab. Napi arti niki? Takut ojok dunia, ya Allah. Berembe tangke boyaq side lemaq leq dunia, dait sai pasengan secara hakikat eraq tu leq dunia. Iya, unin tejawab tiang pelungguh sami niki saq jari manusia. Demen tuah tebaraq isiq Allah. Ni lemaq araq leq dunia. Ni ente boyaq kelemaq leq dunia, hai panjak, hai syahadat, manik Allah. Baruq tiang pelungguh sami niki bani sugul ojok dunia. Napi manik Allah? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun. Dait Allah Ta'ala saq sugulan side pade leq dalem posang tian-tian inaq side pade, la ta'lamuna syai'a. Ndeq naraq mune pade ketaon apapun juaq. Ndeq naraq pade ilmu bihe jauq sekalipun cuma ilmu huruf A ndaraq. Ndeq naraq pakaian mune pade jauq sekalipun sehelai benang, kata Allah. Tidak ada harta benda yang kalian bawa sekalipun satu biji beras. La ta'lamuna syai'a. Ndeq naraq pade mune ketaon apapun juaq, manik Allah. Wah, saq maraq niki, wa ja'ala lakumus sam'a. Baruq kejarian side pade nu pertame perengah, manik Allah. Wal absar, baruq saq kedue penyerioq. Wal af'idah, baruq tingkatan saq telu akal saq kance pikir. Kembeq napi menu, manik Allah? La'allakum tashkurun. Adeq saq side pade nu, manik Allah, tao jari panjak-panjak saq bersyukur. Sugul tiang pelungguh sami niki jok dunia. Inilah kehidupan pertama. Kehidupan pertama. Wah, saq irup maraq niki, dait teke mate saq kedue, dipanggil kita mati yang kedua. Tempoh leq dunia niki jamaah isiq Allah Ta'ala sampai temate araq telu kali. Mbe tempoh saq pertame? Di kala azan. Hayya 'alas shalah, maiq pade sembahyang, ie unin muazin. Siapa muazin niki? Itulah wasilah Allah kepada tiang pelungguh sami niki. Wasilah niki artinya perantara, perantara Allah yang memanggil tiang pelungguh sami niki untuk melakukan sholat. Hayya 'alas shalah, maiq pade sembahyang. Begitu demen tepang, lamun tepanggil isiq Allah Ta'ala kan mareh, ini teparan merebut penyanyi. Karung penyanyi, merebut sedang dengan dokter nu repot tu ni dengan. Nah, lamun tepas siq kepala desa, padahal itu bau. Oh, ini tengah rajang niki siq jelap para redit, tebeng PKH tu saq lain-lainan. Laguq ndeq tepaham saq tempoh isiq Allah Ta'ala merebut bit salahan. Siapa yang paling takut bila dipanggil oleh Allah menurut keterangan di dalam hadis ataupun kitab, yakni Rasulullah. Dijelaskan niki di dalam kitab, Rasulullah lamun dengah muazin jangke lalo azan, merah padam mukanya itu. Mengapa? Siq takut ngejok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq takut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ojok Allah Ta'ala, lamun dengah azan, langsung lumbar mengambil air wudu. Nah, maraq niki, mengambil air wudu lalu sholat. Nah, dia berembe tentang tiang pelungguh sami niki. Niki panggilan Allah saq pertame. Saq kedue, dikala kita melakukan haji, itu juga panggilan Allah. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Dan Allah yang telah mewajibkan, atau bagi Allah yang telah mewajibkan atas manusia itu untuk berkunjung ke Baitullah bagi manusia-manusia yang sudah mampu. Saq mampu niki dipanggil oleh Allah. Barulah maraq atur tiang saq baruq niki, lalo temate saq kedue dipanggil oleh Allah, napi unin tempah? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Hai nafsu mutmainnah, hai nafsu saq tenang. Nafsu yang saq tenang niki saq tempah. Pire nafsu leq dalem diri manusie? Araq pituq, jamaah. Mbe saq pituq niki? Nafsu ammarah, setan ngepe. Nafsu lawwamah, binatang ngepe. Nafsu mulhamah, jin ngepe. Nafsu mutmainnah, manusie ngepe. Nafsu radiyah, ulama ngepe. Nafsu mardiyah, waliullah ngepe. Nafsu kamaliyah, para nabi, para rasul ngepe. Nah, mbe saq wah sampe jok nafsu mutmainnah, itulah manusia pada hakikatnya. Ie pun terpanggil, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Eh, nafsu jiwa saq tenang, manik Allah. Laguq mbe sifat-sifat jamaah niki? Lamun enggaq mut poroq di atas dunie niki gaweq kelengeqan, berarti tiang pelungguh sami niki masih tetauq ini siq nafsu ammarah. "Wa annan nafsa la ammaratum bisu," manik Allah dalam Al-Quran. Dait jadi-jadi nafsu ammarah nu enggaq mun suruq atau enggaq nentang perintah, manusie nu begawean saq lengeq-lengeq doang. Lamun enggaq begawean leq dunie niki barang lengeq-lengeq doang, denilai berarti tiang pelungguh sami niki masih to leq nafsu ammarah. Setan ngepe niki. Nafsu lawwamah berembe? Enggaq poroq besiaq doang. Siaq, lamun serioq manuk. Araq mbareh-mbareh ngedung kaken siq manuk. Besiaq. Ndeq naraq, besiaq. Binatang-binatang. Itulah sifat. Terus nafsu mulhamah, jin ngepe, berembe sifat yang paling menonjol? Demen tedayaq batur. Demen-demen dayaq batur, saling dayaq, saling ngakalan. Ade ning raos saling dayaq. Segale ten saling dayaq. Ie sifat nafsu mulhamah. Lamun-lamun telah nafsu mutmainnah, jamaah, tenang, perasaan deniki. Araq ndeq araq rizki pade tenang. Ie sifat, ie ciri-ciri niki lamun telah tenang pada segala keadaan. Ciri-ciri tiang pelungguh sami niki sudah sampai kepada nafsu mutmainnah. Berembe dan dia boyaq nafsu mutmainnah niki? Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ade pade ketaon manik Allah Ta'ala, lamun dengan saq selalu inget zikir ojok Allah Ta'ala, atin dengan-dengan anu ie jari tenang. Tenang. Berembe tetep zikir ojok Allah Ta'ala? Perdalam zikir itu melalui yang dinamakan tauhid, jamaah. Lamun ndeq betauhid, serioq tebareng dengan betabrakan lupaq, serioq dengan bareng bejoget-joget lupaq. Napi saq serioq mut rengah leq dunie niki, selapuq niki jari setan, ie isiq telupaq. Laguq lamun tuah tao betauhid, taon tebareng besopoq segale-gale niki ojok saq sopoq. Ie kenan tebetauhid. Ndeq tao tebace doang, "Asyhadu an la ilaha illallah." Aku besaksi ndeq naraq Tuhan kecuali Allah. Syahadat ape aran? Ya, syahadat tauhid. Mbe kenan tauhid? Perlu teboyaq niki. Niki jamaah. Mate saq kedue jamaah dipanggil oleh Allah kita yang terakhir. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, hai jiwa yang tenang, irji'i. Raja'a yarji'u. Dibuatlah dari kata yarji'u. Yarji'u fi'il mudhari'. Lamun kena irji' fi'il amr, masuk dhamir anti, irji'i. Mengapa anti yang masuk? Karena nafsul mutmainnah bentuk katanya adalah muannas. Irji'i, uleq oke kamu nafsu mutmainnah, ila rabbiki, ojok Tuhan side. Dendeq uleq ojok Tuhan dengan meno. Paham niki? Uleq oke ojok Tuhan side, ila rabbiki radiyatan mardiyah. Allah ridha kepada engkau dan engkau juga sudah diridhoi. Radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, maka masuklah kamu, hai nafsu mutmainnah, di dalam golongan-golongan hamba-hambaku, wadkhuli jannati. Dait adeq tame, hai nafsu mutmainnah, tu leq dalem surgen kaku. Kejar, cari, boyaq, berembe enten adeq saq bau uleq ojok Allah Ta'ala dalem nafsu mutmainnah, jiwa yang tenang, ndeq payah nunas jamaah. Tamen ojok golongan panjak Allah Ta'ala, terus wah tame ojok golongan panjak Allah Ta'ala, tamen ojok surgen Allah Ta'ala. Maraq niki, ie toq temate saq kedue. Malik tetirupan leq nike. Tirupan irup teniki dalam keadaan kekal. Embe tu gawe ayat, ada isin ayat saq baruq niki jamaah. Dua kali temate, dua kali tirup, ya ampun tebedait kance Allah Ta'ala. Lamun daji jamaah, tu leq sembahyang tiang pelungguh sami niki leq tiap rakaat. Embe tu mate pertama, sujud yang pertama. Kita akan diri kita ini dari tanah. Duduk antara dua sujud, seolah-olah kita hidup di atas dunia. Malik tesujud jamaah, matin saq kedue. Nabi bacaan, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi." Neneq doang Maha Suci, segale-gale Neneq doang. Demen tuah mate saq kedue, hidup kita lagi secara kekal. Embe tu tirup malik? Tuh, leq tukun tahiyat. "Summa ilaihi turja'un." Kemudian, ha? "Summa ilaihi turja'un." Kemudian kepada Allah kalian kembali. Berembe kembali? Tuh, leq tukun tahiyat tiang pelungguh sami niki, ie toq tengeraos kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai pembicaraan Rasulullah ketika bertemu di Sidratul Muntaha sewaktu Isra dan Mi'raj. Nabi ni ngeraos kance Allah Ta'ala. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Segala kehormatan, segala berkah, segala keselamatan, segala kesejahteraan, segala kebaikan cuma milikmu, ya Allah. Ie mut serah tu leq dalem sembahyang te jamaah, ndeq tuah serah saq lengeq. Ie pun ndeq kanggo gawe barang lengeq, ndeq tebani, ndeq tetao serah barang saq lengeq niki jari tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie pun silaq jamaah paju-paju ntan ngaji. Ndeq pade pegawean lengeq, pegawean neneq, unin teparan niki kan. Ndeq kaum Jabariyah unin teparan niki, dengan-dengan niki teparan aran kafir fasik. Maraq niki. Araq kitab niki tentu jelasang pasal asal maraq niki. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Segala kehormatan, segala berkah, segala keselamatan, segala kesejahteraan, segala kebaikan kami serahkan kepadamu, ya Allah. Baru dijawab siq Allah Ta'ala, Rasulullah, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Baru dijawab Rasulullah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Terjadilah syahadat tauhid dan syahadat Rasul. Selapuq malaikat beselawat waktu nike. Ie bih tegawe siq tiang pelungguh sami niki leq tiep-tiep sembahyang berjamaah. Boyaq, cari mbe kenal leq dalem diriq tiang pelungguh sami niki saq jari panjang, adeq tetu-tetu sembahyang selamet dunia akhirat. Pajar tiang baruq siq keluarge nike dalem sekediq ntan ngaji, Pak Ustaz pesen. Kembeq? Lueq laloq toq dengan kepaten, laloq malik zikir. Wantah sampun niki sampun tiang atur jamaah, kurang lebih tiang tunas maaf. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى.